Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua mo e ngaahi tala fakatapu kotoa pē, fakatapu atu he polokalama ni. ʻAtā e faingamālie ko eni ke fai ha fakatalanoa, fakahoko ha fakatalanoa pea mo Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani ʻi he polokalama ko e ʻiloa ko e ʻIlo pē kuo. ʻIa, ka u hoko atu muʻa ki he fai ha fakatalanoa, ʻia, pea mo Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani ʻi he polokalama ko ia, ko e Tufunga Fonua ʻa Loʻau ki he uike ni. ʻIa, maʻu e faingamālie ʻi he hoʻatā ni ke fai fakatalanoa kiate ia, fekauʻaki pea mo e ngaahi ʻīsiu pē, fakapapau ʻoku lava ke mahuʻinga ʻi he taimi ni ke lava fai ha fakatalanoa. Ke tautefito ki heʻetau teuteu ko ia, ʻetau fili Fale Alea ʻoku ou ʻamanaki ke tau hanga atu ki ai. Pea ʻi he taimi tatau ʻoku ou fiefia ke talitali lelei kimoutolu, mou kau mai ʻi he polokalama ʻi he hoʻatā ni. Pea pehē foki kiate kimoutolu te mou toki kau mai ʻamui ange ʻo vaʻo mamata heʻetau polokalama, ʻoku ʻoatu ʻa e talitali lelei mo e talitali fiefia kiate kimoutolu kotoa pē. ʻI he taimi tatau pē ʻoku ou fiefia ke talitali lelei Palōfesa ʻi he laine, pea mei Kenipela, ʻAositelēlia. Palōfesa, mālō e tau maʻu e ʻaho ni, pea mālō muʻa e ngāue pea mei ʻAositelēlia na. Mou fēfē hake Palōfesa, fēfē hake e ngāue ʻoku fai ʻUnivēsiti ʻa Loʻau? Mālō ʻaupito e ʻUvea Vavaʻu. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ʻi he maʻu e faingamālie ko eni. Pea ʻoku ou fakamalumalu atu e talamalu e fonua, lotu mo e ako. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa pē ki he kelekele ʻa e kakai tupuʻa ʻo e matakali Ngunnawal ʻi Kenipela ni, ʻoku ou fakahohaʻa mei he Maʻananga Kenipela. Pea ʻoku ou fakatapu ki he Taʻahine Princess ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, ne maʻu muʻa ako heni, pea pehē ki he kau tauhi fonua, Fale ʻa Matāpule, kau taki lotu, pea mo hono kāinga heni. Pea ʻoku ou lelei pē e ʻUvea Vavaʻu Lahi, pea mo Luseane, pea ʻoku lelei pē ngāue ʻa Loʻau, ʻoku fai pē ʻa e fatongia ki he lelei taha ʻoku ala malava. Pea ʻoku ou laveʻi pē ʻoku laumālie lelei pē homau palēmia, pea lelei kau taki e fonua ni, pea ʻoku mau ʻalu atu foki eni ke māfana, hangē pē mahalo ko Nuʻusila na. Ka te u fakafoki atu e ʻUvea Vavaʻu, mālō. Mālō ʻaupito, Palōfesa. ʻOku ou tui ko e uike ni ʻi he polokalama ko eni ʻoku ʻamanaki ke ta fakahoko he uike ni, naʻa ta talanoa foki he uike kuo ʻosi fekauʻaki pea mo e anga hoʻo vakai ki he kau kanititeiti ʻi he ngaahi vāhenga ko ē naʻa ta ʻosi aʻu ki ai he uike kuo ʻosi. ʻI he ʻaho ni ʻoku ou loto ke ta kiʻi afe muʻa ke ngāueʻaki e tō folofola ko ia tāpuni Fale Alea. Mahuʻinga ʻaupito ke ʻoatu kiate koe ke ʻomai haʻo vakai ki ai, kimuʻa ke ta toki foki mai ki he kau kanititeiti ʻi he konga loto ko ia e polokalama. Ko e ʻaho ni foki naʻe huufi tāpuni ai ʻetau Fale Alea ʻe Heʻene ʻAfio, pea neongo naʻe fakafou pē he founga angamaheni ko e kau nōpele ke nau hanga ʻo lau mai e tō folofola ʻi he Fale Alea pea mo e kakai e fonua. Ka ko e tō folofola eni naʻe fakahoko ʻe Heʻene ʻAfio ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku ou loto pē ke u hanga ʻo ʻoatu muʻa haʻu kongokonga ai ʻi he tō folofola ke fakavakai ki ai, pe ko e hā anga hoʻo sio ki ai. Hangē ko ia naʻe ʻasi pē ke kamata ʻi he fakamālō kuo ne fai ʻe Heʻene ʻAfio ki he ʻOtua, ki he puleʻanga, ki he kau fakafofonga e kau nōpele, mo e kau fakafofonga e kakai, ʻi he ngāue vāofi ʻo lava ke aʻusia ʻa e ngāue lahi ʻi he vahaʻa taimi nounou ko eni. Ka ʻoku kei lahi pē ngāue ke fakahoko e fale ni ʻi he vahaʻa taimi hoko mai, hili ko ia ʻa e fili Fale Alea. Ko e ʻikai ke ngata ai, naʻa ne fakamālōʻia foki ʻa e ngaahi puleʻanga muli ʻi he tokoni kotoa pē naʻa nau fai ki he langa fonua. Pea naʻa ne pehē ʻoku ʻi ai e tui, ko e toki kamata eni ke fakamāʻopoʻopo ʻa e ngaahi ngāue lahi, koeʻuhi ke fakasiʻisiʻi ʻa e mole ʻi he maumau, kae lahi ange ʻene lava lelei, kae kau ki ai e ngaahi tapa kehekehe ʻo e fonua. ʻOku mahuʻinga ʻa e ngāue ʻa e Fale Alea mo e puleʻanga ʻo fakatatau ki he konisitūtone mo e lao, ke pukepuke ʻa e ʻulungaanga fakafonua ʻoku ʻiloa ai ʻa e Tonga. ʻA ia ʻoku fanongo pea mamata ki ai e hako tupu e fonua, pea ʻoatu e fale ni ko e kau taki ʻo e puleʻanga. Ko ʻeku fakaʻamu ke hāsino mai ko e kakai ʻoku lotu mo ako, pea ko honau ʻulungaanga ʻoku moʻui ai e fakaʻapaʻapa, loto tō, pea veitokaiʻaki, pea mo e mamahiʻi meʻa. Ko e ngaahi faingamālie ke maʻu ngāue ai ʻi muli e kakai Tonga ʻoku lahi, pea ko e fiemaʻu mei muli ko ha kau ngāue ʻoku teuʻi ki he tuʻunga fakavahaʻapuleʻanga ke nau lava ke lea mo laukonga faka-Pilitānia. ʻOku mahuʻinga eni kiate kitautolu, he kuo pau ke teuteuʻi ʻetau kau ngāue ki he fiemaʻu e ngaahi fonua muli. ʻOku lahi e ngaahi ngāue ke fai ki ai e tokanga fakaʻekonōmika ʻi he kahaʻu vave mai, ko ia ai, fili fakapotopoto ʻi he toʻu fili ʻoku hanga mai. ʻE Palōfesa, ko e konga ia, ko e ngaahi, ko e tō folofola ena ʻe fakahoko ʻi he ʻaho ni. ʻA ia, ʻe Heʻene ʻAfio, ka ʻoku ou ʻoatu pē au fakakātoa kiate koe, ko e hā ʻa hoʻo vakai ki ai, pea ʻi he ngāue kuo fakahoko mai ʻi heʻetau Fale Alea, ʻetau puleʻanga, pea mo e ngaahi vakai, meʻafua ʻoku hanga ʻe Heʻene ʻAfio ʻo ʻomai ke fai ki ai e ngāue, pea mo e fakatokanga kuo ne ʻomi, ke teu fili Fale Alea ko eni Nōvema. Mālō ʻaupito ʻe Ua Vavaʻu Lahi hono lau mai, pea naʻa ku maʻu faingamālie pē ʻanenai ke u mamata ki ai. Pea mahalo ko e meʻa fika ʻuluaki kiate au, ko e talu ʻa e hoko hake hopo e laʻā ʻa e Tama Tuʻi ni ki he taloni, ko ʻene toki tō folofola eni, ʻoku tau pehē pē ʻoku fakaofiofi ki he ngaahi meʻa, pe ʻoku ʻalu patonu ki he ngaahi meʻa naʻa ne faʻa fakaʻamu ki ai. Naʻa ne faʻa langi mamaʻo ki ai, talu ʻene hopo hake he taloni. Kapau ʻoku tonu ʻeku manatuʻi, teʻeki ai ke ʻi ai haʻane tō folofola pehē ni ʻana ia, ke ne hanga ʻo ʻomi ʻa e fika ʻuluaki, kuo lava ʻo maʻimoa pe ngāue vāofi pea mo e puleʻanga mo e kapineti mo e Fale Alea. Pea ʻoku ou tui ko e foʻi lea mahuʻinga ia ʻa ʻene hanga fakahū ʻa e foʻi lea ko e vāofi. He ko hono fehangahangai ʻo e vāofi ko e vāmamaʻo. ʻA ia ʻe malava pē ke tau pehē, ʻoku tala mai ʻi heʻene foʻi fakalea ko ia, ko e fuofua ngāue vāofi eni ʻaʻana pea mo ha kapineti. Pea ʻoku ne hanga pē ʻo fakaava ʻa ʻene tō folofola, ʻo ne hanga ʻo ʻomai ia ko e foʻi poini ʻuluaki ia. Pea ʻoku ne hanga ʻo ʻomai leva, ʻoku ʻikai ko e ngāue vāofi naʻe fai ko e ʻai ki haʻane fiemaʻu, ka ʻoku tau ʻosi ʻiloʻi ko e ngāue vāofi ki he lelei ʻa e fonua, lelei he anga ʻa e ʻū fakakaukau ne fakaʻamu ke fakalele ʻaki e fonua, anga e ʻū fakakaukau ʻa e kapineti ʻoku nau fakaʻamu ʻaki ke fakalele ʻaki e fonua, pea naʻe fai foʻi fakafetongi ai. ʻI he vā ʻo e Tuʻi mo e Palēmia ko eni mo e kapineti, ʻa ia ko e foʻi lea fakapapālangi ki he foʻi fakafetongi fai fatongia ko eni. Ko e foʻi lea fakapapālangi ko e win-win situation, ē? Ko e fakatou mālohi ʻa e fiemaʻu ʻa e ongo kupu ko eni. Ko e ʻū fiemaʻu ko ē ʻa e Tuʻi naʻa ne fiemaʻu, ʻikai ko haʻane ʻai ʻana ia ki ai. ʻŪ fiemaʻu ē naʻa ne fai ke fai ki he fonua. Pea ko e ʻū fiemaʻu ko ē naʻe fiemaʻu he kapineti, ʻoku ʻikai ko ʻenau ʻai kia nautolu, ko ʻenau fiemaʻu ki he fiemaʻu ʻa e fonua ʻi hono vā mo e Tuʻi. Ē? Pea ʻoku fai foki ʻa hono tālangaʻi, pea fai hono fakaangaʻi, ka ʻoku ou tui ko e poini ʻuluaki ia. Ko e poini ʻuluaki ʻoku mahuʻinga ko e fuofua tō folofola ʻa e tuʻi. ʻOku ʻikai ko e tuʻi ia ko e meʻafua ia ki he meʻa kotoa pē. Ka ʻoku kau ia ʻi he meʻafua mahuʻinga ki he anga ʻetau ngāue ko e puleʻanga fakatuʻi. He ko e taimi ʻoku tō folofola e tuʻi, ʻoku ʻuhinga ia, ko ʻene fakamāʻopoʻopo ʻa e fiemaʻu ʻaʻana, ʻa e fiemaʻu ʻa e fonua, maʻa e lelei ʻa e fonua. Te tau ʻilo pē tautolu ia kapau ʻe tō folofola mai e tuʻi ʻo ʻomai ʻene fiemaʻu maʻa haʻana lelei. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia ke pehē ke tau toe ʻai ke tau kumi pe ko e fiemaʻu ko eni maʻa e tuʻi pē. ʻOku ʻilonga pē, kae tala mai pē he tuʻi ia haʻane tō folofola ko e fiemaʻu maʻana ʻoku ʻikai ke puli ia kia tautolu. Ka ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻi he foʻi tō folofola ko eni e konga ʻuluaki. Ko e ngāue vāofi, ka ʻoku ʻikai ko e ngāue vāmamaʻo. Pea ʻoku fihi e foʻi meʻa ko ia. He ko e liliu ko ē 2010, naʻa ne hanga ʻe ia ʻo ʻomai ʻa e foʻi maʻu, mo e foʻi ʻata, ʻoku fiemaʻu ke tau mavahe ʻo ngāue vāmamaʻo mo e tuʻi. Ko e ʻuhinga pē ko e ngaahi mafai pule, naʻe fai ʻa hono liliu, pe ko e fakafetongi. Ka ko e poini mahuʻinga heni ko e fakafetongi. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ko e fakafetongi 2010 pea tau fetuʻusi ai mo māvahevahe. ʻIkai. ʻOku ʻikai kau ia ʻi he foʻi saupulu fakapolitikale kapau naʻa tau hanga mahinoʻi lelei. Ko e fakafetongi, ka tau fefakafetongiʻaki ʻi heʻetau fakahoko e fatongia. ʻA eni ia ko ē ʻoku tau mātā ki ai ʻi he puleʻanga. Ko e konga mahuʻinga e konga ʻuluaki pea, ko e meʻa foʻou eni naʻa ku talanoa pē au ia he hoko hake e puleʻanga ko eni ʻe Uho Vavaʻu Lahi. Talanoa pē au ia ki ai, ʻi heʻeku toki mamata taukei, ʻoku ʻikai ko ʻeku toki ʻai au ko e tō folofola mai tuʻi, talanoa pē au mei he kamataʻanga, ʻa ʻeku lave ʻi he meʻa ko eni, pea kuo tānaki mai he tuʻi, pea fakafetaʻi. He kuo ne ʻomai e poini ʻi heʻene tō folofola. Ko e taimi nounou, ʻa e puleʻanga ko eni ka ko e fuʻu ngāue ʻoku nau lava ʻi he taʻu ko ē. ʻOku ʻikai ke haohaoa. Pea naʻa ne hanga pē ʻo ʻomai ʻa e konga e vaivai ʻa e ngāue ʻa e puleʻanga ko eni ke nau toe maau ange he anga ʻenau fakafōtunga tatau mo e Fale Alea. Ko e meʻa ʻoku mālie ai ko ē ʻa e tō folofola ʻa e tuʻi mo ʻene faʻa tō folofola mai. He ʻoku ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ia te ne ʻomai ha foʻi tafaʻaki ʻe taha ʻo ha meʻa ʻoku hoko he fonua. Pea ʻoku ʻikai ke tō folofola mai tuʻi ia ke vaheʻi, ke pehē, ko e tū ē, ko e patoa ē, ko e tauʻatāina ē, ʻikai. He ʻoku fepaki ia, pea ʻoku tapu ia ki hono fatongia fakakonisitūtone ko e tuʻi. Tō folofola maʻu pē tuʻi ko hono kakai, tō folofola pē tuʻi ko e kapineti, ko e Fale Alea, ko e hā, fakalūkufua pē. Pea neongo ʻa ʻetau fai ʻe tautolu ha ʻū anga ʻoku kovi, pe ko e anga ʻoku lelei, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ke tō folofola mai tuʻi ʻo hanu mai kia tautolu kuo lahi ʻetau tāpalasia mo ʻetau lau, mo ʻetau ngaahi lea kovi ki ai, ʻikai. Ko e ʻū meʻa mahuʻinga ia ke tau fakatokangaʻi ki he fatongia ʻo e meʻa ko e tuʻi, ē? Pea ko ʻeku fakatokangaʻi ko eni ki heʻene ʻū poini mamafa mahuʻinga ʻoku ne fakatokanga mai kia tautolu ʻa e mahuʻinga ʻo ʻetau fānau, mahuʻinga ʻo e ako, mahuʻinga ʻo ʻetau teuteuʻi, ke lava heʻetau, ko e ʻuhinga ʻeku fakatokangaʻi e meʻa ko eni, ʻoku ʻikai ko ʻene ʻuhinga ke pehē, ke ʻoua toe fai ha langa fale ngāue ia ke ngāue ai hotau kāinga ʻi Tonga, mo ʻetau toʻutupu. Ka ko ʻeku talanoa pē ki he ngaahi poini mahuʻinga ko ē ʻo e tō folofola. Ko ʻene ʻuhinga mai foʻi tafaʻaki ko ia, he ʻoku ʻalu e māketi ko ē ʻo e leipa, ʻo e ngāue ʻi muli ke siʻisiʻi. Ke ʻi ai ha kau ngāue. Ko e meʻa leva ʻoku hoko ʻi māmani he taimi ni, ʻoku ʻalu leva e leipa mei he ngaahi fonua langa fakalakalaka ki he ngaahi fonua fakalakalaka ange, he ʻoku ʻikai ke lava ke hanga he leipa ko ē, pea mo e skilled labour ʻo fakakakato. Pea ʻoku ʻuhinga mai tuʻi ia, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga mai tuʻi ia ke toutou ʻomai ʻetau toʻutupu ke toli foʻi ʻakau. Ko e ʻuhinga ne fakalea ke akoʻi kinautolu ke nau lava ʻo ōmi ʻi he skilled labour. Nau lava ʻo ō mai, kuo nau lava ʻo teuteuʻi Tonga ke ō mai ʻo ngāue, ko e ngāue ʻi he ngaahi ngāueʻanga kehekehe, ʻi he ʻū services, ʻi he hā. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga pē ko e ō mai ʻo toli foʻiʻakau. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pehē, Tuʻi. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe teuteu ki he toli foʻiʻakau. ʻOku ʻikai ke faʻa teuteu ia ʻi fale ako ke ke ʻalu ʻo toli foʻiʻakau. Ko e fuʻu meʻa ʻoku tānaki mai pē ha faingataʻa pē ke ʻalu ʻo toli foʻiʻakau. Ka ko e poini ko ia ʻi heʻene talanoa ki he māketi muli, he ko e ʻuhinga kuo mahino ʻe māmani ko e ngaahi fonua langalanga hake pe masivesiva ange, ko nautolu ʻoku nau hanga ngāueʻi mo ʻomai ʻa e leipa ki he ngaahi fonua ko ena hangē ko ʻAositelēlia ni. ʻA ia kapau te tau haʻu ʻoku ʻikai ko e toli foʻiʻakau, ʻuhinga e Tuʻi ʻo ō mai ke nau lava ʻo ʻi ai ha ngaahi ʻilo mo e taukei ngāue. Fakatokanga mai ʻene tō folofola ke tau manatuʻi. Ko e meʻa kotoa pē te tau fai, ko e tōʻonga kotoa pē ʻoku fai he Kapineti, he Fale Alea, ʻi heʻenau ʻū meʻa ʻoku nau meʻa mai ʻaki. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku mamata ki ai, naʻa ne ngāueʻaki e foʻi lea ko ia, he? Mātā, pe ko e mamata fanongo ʻa ʻetau fānau ki ai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia, ko e poini mahuʻinga, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻoku pehē. Ko e hā e meʻa ʻoku lahi ai ʻetau palopalema? Naʻe haʻu mei fē? Ko e hā e meʻa ʻoku lahi ai e faitoʻo konatapu? Ko e hā e meʻa ʻoku lahi ai e hā? Ko e tali ko ē ki ai ko ʻetau fakatupu pē ʻe tautolu. Ko e ʻuhinga ia ko ē tō folofola e Tuʻi. Ko e meʻa ko ē te tau hanga ʻo fai, ko ʻetau meʻa ko ē te tau lea ʻaki, ko ʻetau tōʻonga, ko ʻetau meʻa kotoa pē, ko e meʻa pē ia ʻoku hoko, ko e meʻa pē ia ʻoku sio ki ai ʻetau fānau, ko e meʻa pē ia ʻe muimui ki ai ʻetau fānau. Ē? Pea ko e foʻi tō folofola eni ʻa e Tuʻi, fuofua tō folofola he ʻoku maʻu, ʻoku ʻikai ke ʻalu ia ki he ʻū palopalema lalahi e fonua, he ʻoku ne ʻafioʻi, naʻe hanga he puleʻanga ko eni ʻi he foʻi taʻu pē ko eni teʻeki ai ke taʻu ʻe taha, ʻo fai hono faitoʻo ʻa e ʻū meʻa. ʻIkai ke lava he puleʻanga ko eni ke faitoʻo e meʻa kotoa. ʻOku ou sio hifo au ki he ʻū kemipeini he ʻaho ni pea ʻoku sai pē ia ʻoku nau hanga fakaanga ai. ʻIkai ke lava he puleʻanga fai ē, fai ē, fai ē, moʻoni pē ia, moʻoni pē nautolu ia. ʻIkai ke lava he puleʻanga ia fai e meʻa kotoa. Ka naʻe lava ʻe he puleʻanga ko eni, ʻoku fakahoʻata mai he tō folofola e Tuʻi, ʻo fakahoko ʻa e ʻū meʻa ia ʻoku taʻeʻamanekina ʻe lava fai he foʻi taʻu ʻe taha. Ē? Pea ʻoku mahuʻinga leva. Naʻa ku tala atu ʻe au he Vavau Lahi ko e puleʻanga ko eni, kuo nau taaʻi mai e foʻi blueprint, ko e foʻi mape, ke muimui ki ai ʻa e puleʻanga ʻi he taʻu foʻou mo ha toe hoko mai. Pea ʻoku poupou mai ʻa e foʻi ʻuhinga ʻaʻaku ki he tō folofola e Tuʻi. Pea ʻoku ʻikai ko au pē, mo e kakai pē ʻoku nau sio tauʻatāina ki he tukutuku laumea ʻa e puleʻanga ko eni. Ē? Pea ʻoku tau vakai atu ko ē ki ai fakaʻofoʻofa. Fakaʻofoʻofa foʻi tō folofola ia, ko e taha ia ʻa e ngaahi mape folau. ʻOku ʻikai ko e hangē ko ʻeku lave naʻe, ʻoku ʻikai ko e tō folofola pē ʻa e Tuʻi ko e meʻa pē ia. Ko e taha ia ʻi he ngaahi mape folau tefito, pe ko e mape fakahinohino, ke tokonia ʻa ʻetau fononga. He ʻoku ʻikai ko ha fonua temokalati kitautolu, ka ko e fonua konisitūtone fakatuʻi, ʻoku fio ai ʻa e ʻū ʻelemēniti fakatemokalati. Ē, ko e anga ia ko ē hotau faʻunga. ʻA ia ko e Tuʻi ko eni naʻa ku kau fakaʻosi ʻaki, naʻa ku laveʻi pē au ia, ʻi heʻeku mahinoʻi ʻa e tama tuʻi ko eni ʻi heʻene taimi naʻe kei Pilinisi Kalauni ai, naʻe ʻi heni foki. ʻI he anga pē ʻeku maʻu fakatāutaha, te ne hanga ʻe ia ʻo fakanofonofo lelei ʻa e ʻū meʻa kotoa pē naʻe fai ʻi he saupulu ʻo e 2010. Te ne toe hanga ʻo fakanofonofo lelei. Ko e anga ia ko ē ʻeku foʻi fakalea. Pea ko ia pē eni ʻoku tau taukei ko eni talu ʻene hoko hake ki he taloni. Ē? ʻA ia ko e anga ia ko ē ʻetau fononga mai, pea ʻoku tau fakafetaʻi pē, ʻoku ʻikai ke tau maʻu ha tuʻi ʻoku fāoao mo fakatikitato. ʻOku tau maʻu e tuʻi ʻoku ʻoku ne fiemaʻu pē ke kei ngāue fakataha mo e Fale Alea, mo e Kapineti, mo e fonua. Pea ʻoku ʻikai ke ne mamohe, ka ʻoku ne fai e ngaahi meʻa ke fakamoʻoni mai ai kia kitautolu ʻoku malava ke tau langa fonua fakataha mo ia. ʻOku malava ke tau hiki fonua fakataha mo ia. ʻOku ʻikai ko e tuʻi ia hangē ko e ngaahi fakakaukau ʻoku teke mai ki he fonua ke nofo ia he ʻafio ia he ʻo langilangi ka tau fakalele ʻe tautolu e fonua. ʻOku ʻikai ke, ko e meʻa ko eni ʻoku ʻasi mai mei he tuʻi ko eni, ʻoku ʻikai ke loto ia ke fakalele pehē e fonua. Ke fakalangilangi ia he ʻo taʻe fai ha meʻa, pea hūfi fale holo mo e meʻa ka tau fakalele ʻe tautolu e fonua. Mahalo pē te tau ʻalu ʻi ha kuonga ʻo aʻu ki ai. Ka ko e ʻuhinga he ʻoku teʻeki ai ke tau mateuteu tautolu ke ʻomai pehē ʻa e fatongia kia kitautolu. Pea ʻoku tau ʻosi ʻiloʻi ʻi heʻetau foʻi haʻu ko eni he vahaʻa mai ko eni ʻa e taimi. ʻOku lahi e ʻū ngaahi nāunau ia ko hono puleʻi mo hono fakalele e fonua, ʻoku ʻi he tuʻi ia mo hono fale, ʻoku faʻo ia ai he laulau senituli lau afe. Pea ʻoku fiemaʻu leva ke tau kei fevahevaheʻaki. ʻOku ʻikai makatuʻunga ko ha fiemaʻu ha fonua mei muli. ʻOku ʻikai makatuʻunga ko e fiemaʻu ha faʻahinga tokāteline mo ha faʻahinga tui fakapolitikale. Ka ʻoku makatuʻunga pē ki he meʻa ʻoku hoko ʻi he fonua mo hotau hisitōlia. Fakafoki atu ʻo Vala. Mālō. Mālō ʻaupito, Palōfesa, ko e tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ia ʻoku ke fai ki he tō folofola, pea ko eni kuo lava ʻo kakato ʻa e tō folofola ko eni, ke hanga ʻo ʻomai hoʻo vakai ki ai. Pea ʻoku ou kole muʻa ke ta hoko atu ki he konga hono ua ko ē ʻeta polokalama, ke ta hoko atu ki heʻeta kau kanititeiti ko ē naʻa ta talanoa ai he uike kuo ʻosi. Ko e ʻuhinga ke lava ke ta fai ha sio ki ai, he ʻoku ou tui ko hono mahuʻinga foki, ʻoku ʻoatu ʻa e kau kanititeiti ʻo e vāhenga kotoa pē, ke fai ha sio ki ai ʻi he uike kuo ʻosi, pea mo e uike ni, pea kapau ʻe toe he ʻaho ni, te ta toe hoko atu he uike kahaʻu. ʻE ʻi ai leva e foʻi uike leva ʻe ua, ʻe toenga ki he fili, ʻa ia ko e uike fakamuimui ko ē pea fai e fili, te u toe hanga, te u toe foki mai, ʻo ʻoatu kātoa leva kiate koe he faingamālie, ke ke hanga ʻo ʻomai ʻi he anga hoʻo vakai, mo e ngaahi kemipeini fakahoko, mo e anga e flow ko e trend ʻi he kakai ko e fonua, pe ko fē kanititeiti ʻoku ke pehē ʻe fakapotopoto taha ke fili ʻe he kakai. Te u ʻoatu leva ia he uike fakaʻosi pea fai ko e fili, ke ke hanga muʻa ʻo lisi mai haʻo kau kanititeiti ʻe toko 17. ʻOku ke pehē ko e anga ia hoʻo vakai kiate kinautolu, ke fili, ke tau sio ki ai, pea toki fakahoko leva ʻa e fili ko ē ʻa e kakai, ka ko e mahuʻinga. Mahalo pē ko e ʻikai ke ta lisi ʻe taua ʻeta kau kanititeiti, ʻoku ʻikai ko e kau kanititeiti ia ʻe fili kakato mai he kakai. Ka ko e tau sio pē foki ko e hā ʻetau fakaofiofi atu. Ka ko e loto ko ē kakai fili, ʻe toki mahino pē ia he ʻaho 20 ʻo Nōvema, he taimi te nau ala ai ki heʻenau peni, ʻo tohi ko hai e kanititeiti ko ē te nau hanga fili mei he vāhenga. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku taʻeʻamanekina, hangē ʻoku ngali tuenoa mo fakaʻofa ʻenau kemipeini, te ke tā koā ko e kau kanititeiti ia ʻe fili tokolahi ai e kakai. ʻE ʻi ai e kau kanititeiti ia ʻoku nau ʻasi lahi mai, ka ʻosi toe mai e ola e fili, ko e meʻa ia ʻoku sio ki ai e kakai he vāhenga. Ka ko e mahuʻinga pē ki he polokalama ia, ke ta talanoa kia nautolu, pea te u ʻoatu mo e faingamālie ke ʻomai hoʻo vakai, ʻi he kimuʻa ko ē pea fai ko ē ʻetau fili Fale Alea. Ko e uike kuo ʻosi naʻa ta ngata ʻi Tongatapu 5. ʻA ia naʻa ta, uike kuo ʻosi naʻa ta ngata ʻi he vāhenga ko ia, Tongatapu 5, ko e vāhenga ia ʻoku ʻi ai ko ē ʻa ʻAisake Eke. Ko e uike ni te ta hoko atu ki Tongatapu 6. ʻA ia ko Tongatapu 6, ʻoku nau toko ono kinautolu. ʻI Tongatapu 6. ʻOku ou fie lave atu ʻe Uho Vavau Lahi, ē? Ko ia, ko ia. Ko e kiʻi lave nounou atu pē ko e, naʻa ku toki mamata ʻoku sai foki hangē ko hoʻo ngaahi polokalama. Pea mo e fakamafola mai pē ko ē mei Tonga ʻo malava ai ʻoku ou feifeinga pē ke ke u tuku faingamālie, ʻe kapau ʻoku ʻikai ke u lava ʻo mamata ai he taimi ʻoku haʻu hangatonu ai, kau toki lamalama ʻeku faingamālie, ʻeku fai fanga kiʻi ngāue kehe mo sio, mo fanongo ki he, ʻoku mahuʻinga kiate au ke u ʻilo ki he meimei kotoa ʻa e kau fakafofonga, ʻa e kau kanititeiti, ē? Pea ko e uike kuo ʻosi naʻá ku kiʻi lave nounou atu ki ai, naʻe ʻikai ke u hanga ʻo lave ʻiloa ʻa Aunty Mitimiti, ʻe fakaʻiko Pasikala pea mei Hau, ʻi he Tongatapu 5. Pea naʻá ku toki lave hifo ko Sione Fifita, pe ko Tēvita Fifita. ʻA e tokotaha mei Nukunuku, ʻa e kanititeiti ko ia, ʻoku ou laveʻi e tokotaha ko eni ko hoku kāinga, ko e, naʻe fakahā mai ʻe he tokotaha ko e foha ʻo Fakaanga, ē? ʻO Fakaanga ko ē naʻe polisi, Fakaanga Fifita, mahalo ko Fakaanga mei Leimātuʻa, ē? ʻI heʻeku maʻu, ʻa ia ko e ka ʻoku ou kāinga pea mo Fakaanga, mo meʻa, ʻa ia ko hono foha eni, ka ʻoku ʻikai ke u ʻilo lelei ki ai, ka ʻoku ou laveʻi pē ko e foha Fakaanga, hangē pē kiate au naʻe ʻosi fili ʻa Sione pe ko Tēvita Fifita kimuʻa. Ko Hexo, Hexo Fifita. Hexo. Tama ko Hexo Fifita. Hexo Fifita. ʻA ia ko ʻeku laveʻi naʻe hangē pē kiate au naʻe ʻosi fili ʻa Hexo kimuʻa ka ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi. Kae kehe ka ko e fakaikiiki ko ē ʻa Hexo ʻoku ʻikai ke u ʻilo ki ai. Naʻa ku maʻu e faingamālie ke u mamata ʻi he polokalama kemipeini, hono fakaava e kemipeini ʻa Aunty Mitimiti Pasikala, pea ko e kiʻi finemui eni ʻoku taʻu 34, ē? Pea naʻa ku mālieʻia ʻaupito heʻeku mamata ki heʻene polokalama, loto lahi ʻa e kiʻi fefine ko eni, naʻe kau ia ʻi he kau fili ki he Fale Alea fakaangaanga ʻa e toʻutupu ko ena ʻi he polokalama ʻa e ʻEiki Nōpele Fakafanua naʻe fai. Ē, pea mo e Fale Alea. Pea naʻe kau ai. Pea ko ʻene hopo mai mei ai ʻoku teʻeki ai ke mali, taʻu 34, taʻu tatau ia mo ʻeku taʻahine, mo Laisa, pea ʻoku ou fakaʻofoʻofa ia pē he kiʻi fefine ko eni ʻeku sio ki hono fakamatala ʻene loto lahi mo e anga e ʻū meʻa naʻa ku mātā. Pea ʻoku ou toe talamonū atu ki ai ko e ngaahi naʻe ʻikai ke hanga ʻo ʻiloʻi pe ko hai ʻa Aunty Pasikala heʻeta polokalama, ka ʻoku ʻi ai hono puipuituʻa ʻoku ako ʻi he TNU, Tonga National University. Pea ʻoku ou fiefia au ia ʻi he ʻasi mai ha finemui kei siʻi pehē ʻoku ne loto lahi ke ne poleʻi e foʻi fatongia. Pea ko ʻene fuofua kemipeini eni pea fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko ʻete sio ko ē ki heʻene loto lahi mo e puipuituʻa ʻoku ʻi ai, ʻoku ne malava pē ke hū ʻo Fale Alea, he ko e ʻuhinga ia ʻene hanga ʻo fai ʻene foʻi tukupā ko eni pea ʻoku fakaʻofoʻofa, fakaʻofoʻofa ʻeku sio ki ai pea ʻoku malava pē ke ne hoko ko e fakafofonga ʻo Tongatapu 5, kae kehe ka ko e meʻa pē ʻoku ou fie tānaki atu ka ta hoko atu taua ʻe ua vavava. Ko e tuʻu foki ko eni ē Palōfesa. Ko Tongatapu 6 ʻoku ʻi ai e kau kanititeiti ʻe toko ono. ʻA ia ko e fika ʻuluaki ko Fane Fituafe, ko e fika ua ko Tahifisi Vehikite, mei ʻUtulau, ko Fane pea mei Houma. Ko e fika tolu ko e fakafofonga lolotonga, Tulusi Tei mei Hofoa, fika fā ko Viliami Pōʻese mei ʻUtulau, fika nima ko Sepeti Vakameilalo mei Houma, pea fika ono leva ko Sione Leki mei ʻUtulau. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa e kau ʻUtulau ʻe tolu, mo e Houma ʻe ua, pea mo e Hofoa ʻe taha ko e fakafofonga lolotonga ia. Ko e tuʻu ia ʻetau kau kanititeiti ko e Tongatapu 6, Palōfesa. ʻIo, ʻoku mālie ʻaupito ē ua lahi, ko hai koā ʻa e Tei, ʻa e fakafofonga ko ia lolotonga? Tulusi Tei. Tulusi Tei, ʻio. Naʻe ʻosi minisitā koā pe ʻikai? ʻIkai. ʻIkai, he naʻe fakafofonga. ʻA ia ko ia eni ʻoku lolotonga, ʻa ia ko e kanititeiti. Ko ia pē ʻoku ou laveʻi naʻe ʻi he Fale Alea. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi lelei au ki heʻene fai fatongia ko ē faka-Fale Alea. Ē? ʻA ia ko ʻeku talanoa tauʻatāina, hangē ko eni, mahalo ko e meʻa mahuʻinga taha kiate au ʻe Ua Vavaʻu Lahi naʻa ku lave ki ai ki he pā ko ē ʻe ua naʻe ngofua ai, pe naʻe fakaʻatā ai ke hū ha taha Fale Alea ʻi Kalisi he kamata mai ʻa e haʻu e hisitōlia temokalati. Ko e ʻuluaki kuo pau ke ako. He ʻikai ke fakangofua ke hū ha taha naʻe ʻikai ke ako ke hū ki he Fale Alea ko Kalisi, ē, ki he National Assembly. Ko e fika ua, ko e tokotaha ʻoku tupunga heʻene ako, he naʻe mahuʻinga ʻaupito ʻa e ako ʻi Kalisi ke akoʻi ke te lava ʻo fakaʻuhinga, lava fakafekiki, lava ʻo talanoa fakapuipuituʻa, fakafilosofia, fakalosiki, make sense, ʻuhinga ʻoku ʻikai ke te talanoa noaʻia, pea naʻe pau leva ke fakapapauʻi he kakai ʻoku te lava fai ʻa e foʻi meʻa ko ia. Ko e ongo foʻi pā ia ko ē ʻe ua. Ē? Ko tautolu foki ko e pehē pē ko hoʻo taʻu 21 mo ʻikai te ke faha. Ko e foʻi pā ko Kalisi, kuo pau ke ke ako. Pea ko e foʻi poini ko ē kuo pau ke ke ako, ʻoku moʻoni ia he ʻaho ni. ʻI he anga ko ē ʻetau fili Fale Alea. He ʻikai ke hū ha taha ia ki Fale Alea taʻe ako. ʻE kau ʻai ke mahino ange. Ko e poini, tatau pe ko fē ʻa e lēvolo hoʻo lotu, pe ʻoku ke lotu māʻoniʻoni, pe ʻoku ʻikai ke lotu māʻoniʻoni, te ke lava pē koe ʻo hū ki Fale Alea. ʻOku ʻikai ko ha foʻi pā ia ʻa e hū ki Fale Alea, kuo pau ke ke lotu. Pe ko e hā ʻa e lēvolo hoʻo lotu. He ʻoku tau lotu kātoa pē tautolu. Ko e faʻahinga fakamaaka ʻoku fai ki he kau kanititeiti ʻo pehē, fili e tokotaha ʻoku lotu, ʻoku malanga mo e hā fua. ʻOku sai pē ia. Ka ʻoku ʻikai ko e pā ia ke ke hū ʻa koe ki Fale Alea. Ko e pā ke ke hū ʻa ki Fale Alea, ʻa eni pē naʻe fokotuʻu mai he kau Kalisi, kuo pau ke ke ako. ʻIkai ke ke haʻu ʻo hū taʻe ako mai ki Fale Alea. ʻA tautolu. Naʻe fokotuʻu pē he kau Kalisi kimuʻa pea ʻoku kei moʻoni pē ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e fika ua, kuo pau ke ke poto he tālanga, he fakaʻuhinga, ʻi he tala ʻo e moʻoni, ʻi he fakalotoʻi e kakai. He ʻoku kau ia he meʻa mahuʻinga, ko hoʻo kemipeini, naʻa ta talanoa ki ai he talanoa ki he fefaʻuhi ʻa Kolaiate mo Tēvita ʻi he kiʻi ʻanalasio ko ia. Kuo pau ke ke lava fakaʻuhinga, kuo pau ke ke feʻauhi. Pea ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ko ē kia Tulusi, ē? Ko ia, ē? ʻIo, Tulusi Tei. He ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke u lava, ʻikai ke u lava ʻiloa au pe ko e hā e, mahino kiate au ʻa ʻene ako. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe taha naʻe hū ai. Ka ʻoku ʻikai ke u mahinoʻi au ia ʻi heʻeku ʻilo he taimi ni ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai ʻa ʻene talanoa mo ʻene fakaʻuhinga mo ʻene fakakaukau mo ʻene vavanga loloto, he ʻoku fiemaʻu ia. He ko ʻeku vakai ko ē ʻaʻaku ko eni ko ē ki heʻetau ngaʻunu ko eni ʻi he fili Fale Alea ko eni. Ka ha taha ʻoku haʻu ki loto ʻoku ou ʻiloʻi, pe naʻa ku ʻosi ʻiloʻi, ʻoku ʻikai lava ia ʻo tālanga. ʻOku ʻikai lava ia ʻo fakakaukau loloto. ʻOku ʻikai ke lava ia ʻo vavanga loloto. ʻOku ou pehē au ia ke ʻoua haʻu e taha ko ia ʻo candidate fili Fale Alea. He ko e hā? Ko e ʻuhinga ko ē naʻe ʻai ai he kau Kalisi, pe ko e kau Kaliki. He ko e ʻuhinga ia ʻo e fale. Fika ʻuluaki ia ʻo e fale. Ko e mafutefua ia e meʻa ko e Fale Alea. ʻOku ʻikai ko hoʻo ʻalu ko ē ʻo fakafofongaʻi ke langa e hala fakakavakava homou vāhenga. ʻIkai. ʻOku ʻikai ko hoʻo ʻalu ko ē ke ʻai ha fale mahaki homou vāhenga. Ko e fatongia ia ʻo e puleʻanga fakalūkufua mo e Fale Alea mo e meʻa ke langa e fale mahaki. Ko e fakafofonga kanititeiti, ko e ʻuhinga hoʻo hū ki he fale ke ke ʻalu ʻo talanoa ʻuhinga, fakakaukau, vavanga loloto, ke aleaʻi e meʻa kotoa pē he fale, ko e ʻuhinga eni naʻe ʻai ai he kau Kaliki. Pea ko ʻetau kau kanititeiti kātoa ko eni ʻi Tonga ko eni ki he teuteu fili. Tatau pē houʻeiki nōpele pea mo e kau kanititeiti e kakai. Ē? Kuo pau ke ʻasi mai e foʻi ʻelemēniti ko ia ʻo mahino ʻaupito, ʻoku ʻikai toe ʻai ke ke haʻu ʻo kanititeiti taʻe lava ʻo talanoa, fakakaukau, vavanga loloto, fakaʻuhinga. Fakavilivili ki ho ʻuhinga, fifili, fekeli, vakili. Fiemaʻu ia, he ko e meʻa ia ʻoku faʻu ʻaki ʻa e lao mo e ngaahi fakakaukau lelei ke fakalele ʻaki e fono. ʻOku ʻikai ke fakalele ʻaki ha taha ʻoku ʻalu ʻo fakalongolongo. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku talanoa, ko hai he foʻi kau tama ko ena ʻoku ne maʻu ʻa e. Mahino kiate au ia ʻoku nau maʻu e ako, ko e ako lelei kātoa ena. Kau kanititeiti ko ena ʻa Huma, kau kanititeiti ʻa ʻUtulau, ko e tokotaha ena ʻa Mahe, naʻa ma ako fakataha mai ʻa Foʻou, ē, ma kalasi fakataha, Pōsese, ē, ko ia? Ko ia, Viliami Mahe Pōsese. Viliami, ʻa Viliami, ʻa Pila, ē, kaungā ako, ma kalasi fakataha. Pea ʻoku ou falala ko e ako ko ē ʻa Pila, ʻoku ou ʻilo ko Pila ko e tama talanoa, ʻuhinga ʻikai ke u ʻilo ke fakaikiiki e anga e loloto ʻene meʻa. Tatau kātoa pē kinautolu. Ko ʻenau ako, māhanga kotoa. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia heʻene taʻeako. Kau tama ako lelei kātoa ena. Ko ʻenau lotu, ʻikai ke u kau au ai. Ko e meʻa ia ke u sivi au ʻenau lotu ha taha. Pe ʻoku lotu moʻoni, pe ʻoku māʻoniʻoni, pe ʻikai, ʻikai, ʻoku ʻikai ke faʻa sivi lotu ia ʻi Fale Alea. Kae kehe, ko e meʻa ko ē ʻoku ou kau ai ʻi heʻeta polokalama, ko hai ʻa e taha ia kinautolu ʻoku malava. ʻOku lahi e ʻū meʻa sivi ia mo e ʻū ʻuhinga pea nau ʻosi ʻoatu e foʻi fono ʻe fitu ʻe Loʻau, naʻa ku ʻosi hanga ʻo tohi atu e uike kuo ʻosi ʻoku fai ʻaki e sivi ʻo e kau hū ki Fale Alea. Ka ko e poini fika ʻuluaki ko ē ʻi he foʻi fono ʻe fitu ko ia, ko e tokotaha kuo pau ke ne lava e fakakaukau mo e vavanga loloto. He ʻoku mahuʻinga ʻa e foʻi poini ʻo e fakakaukau mo e vavanga, he ʻoku na fekauʻaki ka ʻoku na toe kehekehe. ʻOku fiemaʻu ia ki he taha Fale Alea. Ko e kuonga ko ē ʻoku ʻalu ko ē ke lahi e palopalema, lahi e fihi ʻa e ʻū meʻa. Ko e meʻangāue ke veteki ʻaki ia ʻoku fiemaʻu e ngaahi foʻi ʻatamai ia ʻoku fakakaukau loloto mo vavanga loloto. Pea ko e meʻa ko ē ki heʻeku laveʻi ki he kau fakafofonga ko eni. ʻOku ou laveʻi kātoa nautolu, naʻe ʻosi ʻi ai ko hai e fefine Houma naʻe kemipeini ʻi he taʻu kuo ʻosi, ʻi he kemipeini fakaʻosi. Ko Fane Fituafe. Fane Fotu Fituafe. ʻIo, hangē kiate au naʻe ʻosi kanititeiti, ē? Ko ia, ko ia. Pea naʻa ku sio au ʻi heʻene talanoa, teʻeki ai ke u sio heʻene kemipeini ko eni ʻi he taʻu ni, teʻeki ai ke u sio ha kemipeini ʻa Viliami Mahe, pea mo e foʻi toenga kau tama ko ē, ʻoku teʻeki ai ke u sio hanau kemipeini, ka ʻoku ou ʻilo pē kia kinautolu, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku nau ako lelei, ka ko e poini mahuʻinga ko ē kiate au, ʻoku ou fiemaʻu ke u sio ʻi he kau fakafofonga mo e kau kanititeiti, ʻoku nau ʻasi mai, ʻoku nau malava ke nau fai. ʻE ke ʻiloʻi he kau fakafoki atu e uho ʻi Vavaʻu Lahi. Ko e tō folofola ko ē ʻa e tuʻi ki he foʻi puleʻanga ko eni. Pea mo ʻenau lava muʻa. Kau kapineti ko eni, ko e kau kapineti, fuofua kapineti ia ʻa e tokolahi taha pe ko e kotoa ʻe nautolu, ʻoku ou sio ai he meʻa ko e fakakaukau mo e vavanga loloto. Ko e mahuʻinga ia kiate au kuo pau ke tau kumi e kanititeiti mo e minisitā ʻoku ne maʻu e ngaahi foʻi nāunau ʻoku maʻu he kapineti. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe fakafoki kātoa mai e kakai kapineti ko eni. Ka ko e tau sio ko ē ki he ola, lea pē ngāue, kai pē lea, ʻoku ʻomai ʻa e fakatātā he kapineti ko eni. Heʻikai ke tau toe kumi ha kanititeiti ʻoku langa fakalakalaka pē, ka ʻikai ke lava ia ʻo analyze loloto ʻa e ʻū ʻīsiu. He kuo pau ke na vakavakaua e ongo foʻi meʻa. Ka kapau ke langa fakalakalaka, analyze loloto. Pea kapau ʻoku ʻikai ke lava langa fakalakalaka, fai pē foʻi fatongia tefito Fale Alea, he ko e meʻa ē te ke ʻalu ki ai. Ke ke lava maʻu foʻi ʻatamai ʻo e fakakaukau mo e vavanga loloto. Fekeli, fifili, vakili, hakili mo e hā fua. Ē? Kae fakafoki. Ko e Tongatapu 7 ta hoko ki ai e Palōfesa. Ko Tongatapu 7, ʻoku toko fitu ʻenau kau kanititeiti. ʻA ia ko e fika ʻuluaki, ko e fefine ko Siueli ʻEleni Mone, pea mei Tofoa. Ko e fika ua, ko Toketā Kitione Nikua, pea mei Tofoa. Fika tolu ko Siaosi ʻAkapei Maʻilei mei Haʻateiho. Fika fā ko Toketā Tauʻaho ʻAhokovi mei Tofoa. Fika nima ko Mateitalo Folau Moetau pea mei Pea. Fika ono ko Lute Fīnau pea mei Tofoa. Fika fitu ko Paula Piveni Piukala mei Haʻateiho. ʻA ia ko ʻenau tuʻu, ʻoku ʻi ai e kanititeiti ʻe taha, ua, tolu, fā pea mei Tofoa. Kanititeiti leva ʻe taha mei Pea, kanititeiti leva ʻe ua pea mei Haʻateiho. ʻA ia ko e kotoa ia kinautolu ko ia ʻa e kau kanititeiti ko ē ki Tongatapu 7, Palōfesa. Ko ʻeta foki mai pē ki he ta ʻū poini he ʻoku ou hanga pē ʻo fakanounou mai ke ta nofo ko ē he ako, pea mo e talanoa, pea mo e fakakaukau mo e vavanga. He ko e ʻuhinga ko e meʻa, hangē pē ko ʻeku lave ʻe ua he Vavaʻu. Ko e meʻa pē ʻe ngāue ki he ngāue faka-Fale Alea ʻoku ou fakamoʻoni, pea ʻoku fakamoʻoni ia ʻi he puleʻanga ko eni ʻa e Niu. ʻOku ʻamanaki ke tau mavahe mei ai ki he puleʻanga foʻou. Pea ʻoku fakamoʻoni, fakaako atu ia mei he Loʻau. Fakamoʻoni mai ʻe ha kau ako, pea toe fakamoʻoni pē ʻa e tuʻi. Pea ko ʻeku sio ko ē ki he foʻi toko fitu ko eni, ʻikai toe fakafehuʻia e tuʻunga fakaako ia. Pea kuo u ʻosi mamata au ʻi he ngaahi kemipeini kuo ʻosi fai mai, meimei ʻosi ʻa e kau fakafofonga ko ena, tuku kehe ʻa Tokiukamea, Paula Piveni, kau fealaʻanga pē mo ʻene fai fatongia, mo ʻene minisitā. Ka ko e kau tama kātoa ko ena ʻe uho ʻi Vavaʻu Lahi, ko e ako, ʻoku ou mamata ʻi he mei tokolahi ʻanautolu ʻenau ngaahi kamata ʻenau kemipeini. Ko e ako ʻoku ʻikai ke toe fakafehuʻia ia. Ko e ako mo ngāue ʻikai toe fakafehuʻia. Pea ʻoku ʻi ai e kau tama hena ko e langa fakalakalaka ʻikai toe fakafehuʻia. Ē? Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga taha ko ē kiate au ʻe foki maʻu pē ki ai ʻeku fakamaau mo ʻeku lukuluku fakakaukau. Ko e ʻatamai ia, ko e fakakaukau loloto, lelei, maau, vavanga, lava fai e vavanga. He ʻoku lahi e kau kanititeiti ia, pe ko e kau fakafofonga he ʻaho ni tatau pē ʻi he Fale Alea fakalūkufua. ʻOku ou lave au ʻikai ke nau lava nautolu ʻo fai e vavanga ʻoku ʻasi ia mei he taimi ʻoku nau talanoa ʻuhinga. Nau lava nautolu ʻo fakakaukau, ʻikai ke nau lava nautolu ʻo vavanga, pea ʻoku ʻasi mai e taimi ʻoku nau fakaʻuhingaʻi ai ha faʻahinga kaveinga, aʻu ki he lao, aʻu ki heʻenau talanoa. Pea ʻoku ʻilonga e tangata ko ē ʻoku lava ʻo vavanga, he ʻoku hiki hake leva ʻa e lēvolo ʻene talanoa mei he talanoa fakakaukau fakataukei, ʻo ʻalu ia ki he foʻi lēvolo ʻe taha, ʻoku malava ke u tala atu ia ʻe au, pea ko e kakai ʻoku ou fiemaʻu ke hū ki he Fale Alea. ʻOku ʻikai ko e kakai pē ʻoku fiemaʻu ke fakakaukau, ka ko e fiemaʻu ke vakavakaua e fakakaukau mo e vavanga ʻi he talanoa ʻatamai, he ʻoku ne hanga ʻo hikiʻi e fonua. He ʻoku ne hikiʻi e fonua. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he kau Loʻau, ko e vavanga, ko e meʻa ʻa e kau Loʻau. Naʻa nau hanga ʻo hikiʻi e puleʻanga, ʻa e puleʻanga Tuʻi Tonga. ʻO ʻalu mei he puleʻanga Tuʻi Tonga ki he puleʻanga hau, ki he empire. Pea ko e faʻahinga malavaʻanga pehē ʻoku fiemaʻu ke ʻasi mai. Ē? Ko e toe eni, ʻosi fakatokangaʻi atu ʻe kau fakafofonga ko eni, ʻoku ʻikai ke u ʻai hingoa atu, ka ʻoku nau malava lelei ʻo ʻasi mai ʻoku nau lava talanoa fakakaukau, nau lava talanoa vavanga. Pea ʻoku ʻi ai e kau fakafofonga ʻoku ʻasi mai, ʻoku nau lava fakakaukau, ka ʻoku nau kei taufā holo pe ʻoku nau lava vavanga pe ʻikai. Fiemaʻu ke vakavakaua ia pea ko e poini ʻuluaki ia heʻeku fono ko ē ʻe fitu ko ē ki he talanoa kanititeiti. Poini ʻuluaki pau ke ke lava. He ʻoku fakamoʻoni ia he puleʻanga ko eni. Nau lava e foʻi meʻa ko ē. Pea ko e meʻa pē ʻoku hiki ʻaki ʻa ha fonua. ʻA ʻene kapa kotoa pē, pea naʻe hiki ʻaki kitautolu ʻo tau ʻalu ʻo puleʻanga hau, naʻe hiki ʻaki, ʻa e hiki ʻa e fakakaukau, pea mo e vavanga. Naʻa fononga fakataha. Ka tau maʻu ʻe tautolu e paʻanga kātoa māmani ka ʻikai ke tau lava fakakaukau mo vavanga. ʻe hoko pē ko e taʻeʻaonga. Ē? Ko e tuʻu ko ē Tongatapu 7, hangē ko ʻetau haʻu ki he Tongatapu 6. Tongatapu 6, ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi pe ko hai ia kinautolu, he ʻoku teʻeki ai ke u sio kātoa ia nautolu te nau maʻu e ngaahi foʻi nāunau ko ena ʻoku ou talanoa ki ai. Ko ʻetau haʻu ki he Tongatapu 7, ʻosi mahino e foʻi tokotaha ai ko Toki Ukamea. ʻOku ʻikai ko e tokotaha ia, ʻoku ʻikai ko e tokotaha langa fakalakalaka. Tokotaha ʻi he nofo he meʻa ko e loloto ʻa e fakakaukau, mo e loloto ʻa e vavanga. Pea ʻoku tau mātā hono ola. He te ne hanga e foʻi meʻa ko ia ʻo tataki e langa fakalakalaka. Ka ke langa fakalakalaka hala ha fakakaukau mo e vavanga, ʻikai ke lava koe ʻo tataki ha meʻa. Ko hoʻo langa fale pē pea ngata ai ʻo tuʻu e fale. ʻA ia ko e foʻi, pea ʻoku ou ʻosi vakai atu ki he kau kanititeiti lelei fakaako ko ena. Ko e toe eni heʻetau fononga atu ko eni, ko hai te ne malava ke ne fai tatau pe toe fai ʻo sai ange ʻi he foʻi meʻa ʻoku fai ʻe Toki Ukamea. Ē? Kae fakafoki atu au. Mālō ʻaupito, Palōfesa, ta hoko atu muʻa ki Tongatapu 8. Ko Tongatapu 8 naʻa toko fitu. ʻA ia ʻoku ʻi ai e kiʻi fehuʻi heni ʻoku ou loto ke u hanga ʻo ʻoatu, ka ta toki kiʻi hoko atu. Ko e fehuʻi naʻe ʻomai ʻe he tokotaha ko eni, ʻo Henry. Naʻa ne ʻomai ke fehuʻi atu muʻa ki he Palōfesa, pe ʻoku tui kuo taimi ke fokotuʻu ha lao ke tipeiti e kau fakafofonga Fale Alea, mo malanga he letiō ke fea, mo fanongo mai ki ai ʻa e fonua fakalūkufua, ke fua mei ai ʻenau fili. ʻA ia ko e fehuʻi ia ʻoku ʻomai he tokotaha ko eni ke kiʻi hū atu pea ta hoko ki Tongatapu 8. Ē, mālō ʻaupito Heneli, mahuʻinga. Ko Heneli foki ko e kāinga mei Pea, ʻa e kau mahuʻinga, ē? Ka ʻoku ou fakafiefia maʻu pē ʻe mahuʻinga ʻo fakafehuʻi mai. Heneli mahuʻinga naʻa ma kalasi fakataha ʻi ʻApifoʻou, ka ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi pe ko koe ia, pe ko hano foha koe ʻe Heneli hoʻo fakafehuʻi mai. Ko ʻeku kui ʻi Pea ʻoku lahi ʻa e kui ʻa e kau mahuʻinga. Ē? Kae kehe, ka ʻoku ou fakamālō maʻu pē ko hoʻo fakafehuʻi mai ʻoku fakafiefia kiate au. Ko e fehuʻi lelei ʻaupito ena. Ko e tuʻu ko ē ʻa ʻAmelika hangē ko e faʻa tuʻu ʻa eni, ʻoku ʻikai ke u maʻu au pe ko e lao. Ka ko e foʻi meʻa fakakemipeini fakapaati pē ia ʻoku faʻa ʻomai maʻu pē ʻa e ongo tefitoʻi fakafofonga, hangē ko ʻetau ʻalu ki ʻAmelika. Ko ʻAmelika ʻoku mahino ʻaupito ia, ko hai ʻe palesiteni, ʻa e candidate palesiteni, pea ʻoku pau maʻu pē ko e konga ia ʻo e kemipeini, mahalo pē ʻoku kau heʻenau lao, ʻikai ke u maʻu ki ai, ka ʻoku pau ke ʻomi kinaua ʻo tipeiti. ʻOku ʻikai ke faʻa ʻomi maʻu pē kau candidate kotoa pē kau meimei ko e ongo candidate palesiteni. Ē? ʻA ia ko mautolu heni, kapau ko e palēmia, ʻoku faʻa malava pē ʻo ʻomai ʻa e tokotaha ʻoku tuku mai ke palēmia mei he tafaʻaki ʻa e fakaanga, ʻoku faʻa ʻomi pē ʻo na tau tipeiti. ʻIkai ke tau tipeiti kātoa e kau fakafofonga, ko e ʻuhinga he ʻikai ke maʻu ha taimi. Ē? Pea ko ʻetau vakai ko ē ʻi Tonga, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻe Heneli kapau ʻe fakahoko e foʻi meʻa ko ia. Ka ko e kimuʻa, tau ʻalu ko ē ki he tau tipeiti. Kapau ʻe lava fakaʻofoʻofa naʻe fakahā mai kiate au naʻe fakalele ʻe Setita ʻa e hangē ha tālanga, mahalo pē ko e foʻi lea faka-Tonga ia, ko e tālanga mo e talanoa. Talanoa, tālanga, tānaki ia, ʻo maʻu ai e foʻi lea ko e alea, pe ko e tātālanga ʻi heʻeku ui ʻaʻaku. ʻA ia ko e, naʻe pehē naʻe fakalele ʻe Setita, pea mo e PATOA, ʻa e tātālanga ʻa e kau, ʻikai ke u ʻilo pe ko hai kau fakafofonga Fale Alea mei he foʻi feituʻu. Ka naʻe fakahoko mai kiate au naʻe ʻikai ke fuʻu professional, pe ko e hā hono faʻahinga fakalea e foʻi polokalama ko ia. ʻA ia malava pē ke fai, malava pē ke fai, ē? Ka ko ʻeku ʻuhinga, ʻoku ou talanoa au ki he meʻa ko eni, ʻoku ou ʻuhinga eni ki he meʻa ko eni ʻo pehē ni. Ko ʻene lea mai pē ha fakafofonga. Ko au eni ia, ko e anga eni ia ʻeku talanoa ʻaki kiate au. Ko ʻene lea mai pē ha taha ia ʻi he polokalama pea mo Uho Vavaʻu Lahi. Pe ko e fakaʻekeʻeke mai ha taha. Ko ʻeku tangutu ko ē mei Kenipela ni, mei he maʻananga Kenipela ni ʻo mamata. Tatau pē ko ha meʻa ʻi Tonga, pe ko ha meʻa ʻi muli. Te u ʻosi hanga pē ʻo ʻiloʻi ko e tokotaha ko eni ʻoku lava ʻo fakakaukau mo vavanga, pe ko e tama fakakaukau fakaetaukei pē eni ia. ʻA ia ʻoku ʻikai toe fiemaʻu ia kiate au ke haʻu ia ʻo tātālanga pe tipeiti mo ha taha. ʻOku ou fai pē ʻeku fakamaau ʻi heʻeku mahino pe ʻoku poto he fakaʻuhinga pe ʻoku loloto ʻene fifili vakili, fekeli hakili, mei heʻene talatalanoa mai. Pea ʻoku maʻu ai pē ʻa ʻeku fua ʻaku. Maʻu ai pē ʻeku fua. Pea ʻikai ke u pehē au ka ʻoku sio lalo ki he tokotaha ko eni. Ka ko e loloto ia ko ē, ʻa e taimi ʻoku tupulekina ai ke haohaoa ange ʻa e ʻatamai ʻo e tangata. Pea ʻoku malava pē ke te tala, ko ʻene kamata pē ʻene foʻi ʻuluaki sētesi, he ʻoku pehē ni kau fakaʻosi ʻaki. Ko e tangata ko ē ʻoku mohu ʻatamai ia. Ko e tangata ko ē ʻoku mohu fakakaukau ia. ʻOku loloto fakakaukau, ʻoku loloto fakaevavanga. Ko ʻene fuofua sētesi pē, sētesi ua, sētesi tolu. ʻOku ke ongoʻi ko ē ʻoku tau mai ia ki ho mafu. ʻOku ke ongoʻi ko ē ʻoku tau mai ia ki ho ʻatamai. Kehe mo ha tama ʻe haʻu ia lea ʻosi ha foʻou ai, ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ko ē pe ko e hā e meʻa ʻoku talanoa ki ai. ʻOsi ʻene foʻi sētesi ʻe 20, ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi ko ē pe ʻoku ʻuhinga ko ā pe ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe tau mai. He ko e public speech, ko e talanoa ʻa e tangata, ʻoku ʻalu pē ki he foʻi feituʻu ʻe ua ʻo e sino ʻo tautolu. Ko e ʻalu ki hotau foʻi ʻatamai ʻo hū he telinga, pe ko e ʻalu ki hotau loto, ki hotau mafu. He kapau ʻoku ʻikai ke hū ki hē, pea ʻikai ke hū ki hē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻuhinga. ʻOku tau fiemaʻu leva ke tau sio ki ha kau kanititeiti ʻoku nau ō mai ʻo talanoa pē. ʻOsi e kau kanititeiti ʻoku ou mamata ai ʻo fakaʻekeʻeke ko ē ki he Vavaʻu Lahi. Pea mo ʻenau polokalama ʻoku ou māfana ʻaupito ʻi he fakaʻuhinga, ʻi he loloto, ʻi he lava ke nau lea mai ki hoku loto mo hoku ʻatamai. Pea ʻoku ou fiefia pē au ia, pea u fakaʻamu ange mai ke hū e tama ko eni. He ko e kakai ia te nau lava ʻo fai ʻa e reforms, hangē ko e puleʻanga ko eni. Ko e kau tama ia te nau ō ʻo kumi loloto ki he meʻa ko e moʻoni. ʻO kumi loloto ki he meʻa ko e faitotonu. ʻO kumi loloto ki he taʻofi ʻo e faihia. Ko e aofangatuku e moʻui ʻa e tangata ko e ʻatamai. Ko e loto, ko e meʻa ʻoku poupou ki he ʻatamai. Ko e ʻuhinga ko ē naʻe faʻu ai ʻe he ʻOtua hotau ʻatamai, he kapau ʻe toʻo e fakakaukau mo e ʻatamai, he ʻikai toe ʻi ai ha loto. He makatuʻunga loto, ʻoku ʻikai ke makatuʻunga loto ʻa e ʻatamai he loto. ʻOku makatuʻunga ʻa e loto ʻi he ʻatamai. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou talanoa ki ai he himi. Loto mo e ʻatamai ko ho puleʻanga ia, fokotuʻu taloni ai, fai ai ho fatongia. Ko e fatongia ʻoku fai ʻi he fakataha ʻa e ongo meʻa ko ia. Ka ko e aofangatuku, ko e hā e meʻa ʻoku ne fai e fakakaukau? Ko e hā e meʻa ʻoku ne fekau ke ke ngāue mei he poini A ki he poini B? ʻOku ʻikai ko e loto, loto pē, ka ko e ʻatamai, mo e fekauʻaki ʻa e fengāueʻaki ʻa e ʻatamai mo e loto. Ko ʻetau pehē pē foki loto, ʻoku tau ʻai ki hē, ka ko e loto ʻoku tuʻu pē ia hē. ʻOku ʻi hē kātoa pē. ʻA e laumālie mo e ʻatamai mo e fakakaukau, mo e vavanga ʻoku nau kātoa pē. Ko e anga ia hano faʻu. Ko e anga ia e ngaahi fakamoʻoni fakasaienisi. Fakafoki atu ʻo e Vavaʻu Lahi, mālō Heneli, ē. Ko e Tongatapu 8, ko e fika ʻuluaki, ko Johnny Vaea Taione, ko e fakafofonga lolotonga ia. Ua, ʻai pē mei Vainī. Ua, ko Sipaisi Kutu mei Folaha. Tolu, ko William Sisifā mei Vainī. Fā, ko Raymond Sika mei Vainī. Nima, ko Poasi Fonua mei Vainī. Ono, ko Filia Uipi mei Vainī. Fitu leva ko Taufa ʻAhomeʻe mei Veitongo. ʻA ia ko e tokotaha pē mei Folaha, tokotaha mei Veitongo, toko nima leva mei Vainī. ʻE, Palōfesa. Mālie ʻaupito ʻoku Ko e meʻa ʻoku ou fie lave ki ai ʻe Uho ʻi Vavaʻu Lahi. Ko e meimei ko e ngaahi senitā ko ē ʻoku ʻi ai, ʻa e ko e vāhenga kotoa pē, pe ko e poloka kotoa pē ʻoku ʻi ai e foʻi senitā. Ko ia te ne hanga ʻo mioʻi ʻa e fili ke ʻalu ki hema mo mataʻu. Ē? ʻA ia ko ʻetau fakatātā kapau ko Tongatapu 5, ko Kolovai mo Nukunuku. Ē? Ko e ngāue pē tefito ki Nukunuku. Pea ko Nukunuku ia ʻoku tokotaha pē. Ko hai ko e masiʻi, Fifita, Foha Fakaanga, ē? Ko ia. Hekisou Fifita. Hekisou, ko Hekisou pē, ē? ʻA ia ko Kolovai ʻoku hala, ko Aunty Mitimiti mei ʻAhau, pea ko e kiʻi kolo siʻisiʻi pē ʻa Vaatuʻu ia ʻa ē ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki Palēmia. Ē? Ka ko ʻetau haʻu ko ē ki he Tongatapu 6, ʻoku ou fie lave pē, ko Houma, ko e senitā ia ʻo e faifili ko ia, ʻi he lau fakafoʻikolo, pea ko ʻetau haʻu ko ē ki he haʻu mei he 6 ki he 7, ko ʻetau haʻu ko ē ki he 7, ka ke sio ki he, ko Houma ko ia ʻoku tokolahi taha, ʻoku mālie. He naʻa ke talamai ʻoku nau toko fā. Ē? Ko e toko tolu. Ko ʻetau haʻu ko ē ki he te ta toe talanoa fakaikiiki atu he anga e ʻalu. Kātaki. Ko e tuʻu ko ē Tongatapu 3 ko Maʻufanga. Ko e tuʻu ko ē ʻa e Tongatapu 2, ʻoku meimei fihi pē ʻa Fanga fakatahaʻi kātoa e ʻū kolonia Kolofoʻou mo Havelu. Ka ko e meimei ko e senitā ʻoku ngāue ki ai e fili ʻa e Tongatapu 2 ko ʻi heʻene tukuʻau mai ko Havelu, ko e foʻi tokolahi taha ai. Ē? ʻA ia he ko e tuʻu ko ē ʻa Kolofoʻou tokolahi ange kakai ʻoku nau nofo ʻi Havelu. Ē, pea ko ʻetau haʻu ko ē ki he Tongatapu 7, ka ko Havelu ena ʻoku toko ua pē. Ko ʻetau haʻu ko ē ki he, I mean, ʻa Tongatapu 2. Ko ʻetau haʻu ko ē ki he Tongatapu 7. Ko e toko fā ʻoku nau ʻi Tofoa. Ko Tofoa ʻoku tokolahi taha he lau fakakolo ʻa e Tongatapu 7. Ē? ʻE malava ke toki fakatahataha mai ha kau vouti mei Tokomololo, Haʻateiho, pea mo Matālikufisi mo Pea mo meʻa, ke nau feinga, ke nau hanga ʻo fakafepakiʻi ʻa e fuʻu tokolahi ko ē ʻo Tofoa. Ka ko e meʻa ʻoku mālie ai, ko e meimei ko e ngaahi fonua tokolahi ena ia ʻoku tokolahi ai e kau kanititeiti, pea te nau mālie ʻenau vahevahe ʻanautolu ia, ʻia nautolu ʻa e kau voters, ʻa e kau fili, faifili, ʻa e kau fili. Ko ʻetau haʻu ki Vainī, ko Vainī, ko e toko fiha ena naʻa ke talamai, toko fā. Ē? Toko nima. Toko nima. So, toko nima ia ʻoku nofo pē ʻi Vainī. Pea ʻoku ʻikai ke u tui sio au ki he kakai ko ena. Hangē ko e fakafofonga lolotonga ko ē ʻo e Tongatapu 8, ʻa Sione. Fakafofonga lelei. Pea ʻoku ou fakatokangaʻi pē au ia he ʻoku ou fakamuimui, ʻoku ou maheni au mo Sione. Naʻe ʻi ai e ngaahi ngāue lelei ʻa Sione, pea ko ʻene ngaahi tālanga mālie, ʻoku loloto mo fakaʻuhinga, fakakaukau fakavavanga ʻa Sione. Pea ʻoku toe kau ʻa Sione ia ʻi he tangata Fale Alea ʻoku langa fakalakalaka ʻi he anga ʻene ngāueʻi ʻa e Tongatapu 8 kimuʻa pē pea hoko mai ko ena ʻo meʻa. ʻO fakafofonga. Ka ʻoku ʻi ai e foʻi kau tama lelei ia hena ʻi he Tongatapu 8. Lelei ʻaupito. Ē, ʻoku nau haʻu fakaetau, hangē ko Filia Uipi. Ē? Ko e fakafofonga lelei ʻaupito ia ka hū ki Fale Alea. ʻUhinga ki he ʻilo fakalao, ʻilo fakakonisitūtone, pea mo ʻene toe puipuituʻa ʻana mei ʻAmelika. Ko e toe pē eni ia, hangē ko ʻetau sio ko ē kia Filia Uipi. Ko e toe eni ke ne fetaulaki pea mo e kāinga ko ē Tongatapu 8. He naʻe fakahoko mai kiate au naʻe fai hono fakaʻekeʻeke ʻe Sētita. Pea naʻe ʻeke ki ai pe naʻe fēfē ʻene kiʻi ʻuluaki ʻalu atu ki he Tongatapu 8 ki Tonga ʻo kamata ngāue mo e kāinga. Pea talaange leva he kāinga, ʻa feinga ke tuku hoʻo taukaveʻi ʻa e temokalati kakato ʻoku ʻikai ke ngāue ia. Hangē ko e meʻa ko ē ʻoku ou faʻa talanoa atu ʻe Uho ʻi Vavaʻu Lahi. Ē? Pea naʻe ʻomi leva kiate au e foʻi vitiō he PTOA ke u sio ai ko e fehuʻi ʻe Sētita kia Filia, pe ko e hā leva ʻi heʻene toe ʻi he ʻaho ni, he ʻoku ʻi Tonga. Pea talaange leva ʻe Filia hangehangē pē ʻe shift, smells shift, to shift. Ko ʻene foʻi lea, ke ngaʻunu ki he meʻa ko ē ʻoku naʻe talaange he kakai. ʻA ia ko ʻeku sio ko ē kia Filia, ʻe malava ke kau he fihi ʻi he aofangatuku, kapau ʻe fanongo ki he kakai. Ka ko e meʻa ko ē naʻe fakatokangaʻi he foʻi vitiō ko ia, ko e faingataʻaʻia ʻa Filia ia, naʻa pehē ʻoku ne mavahe mei he foʻi tui ko ē ko e PATOA kakato. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻoku ʻikai ke u sio pehē kia Filia Uipi. He ʻoku kei malava pē ke hū ʻo taukaveʻi ʻa e foʻi meʻa ko ē, he ʻoku mālie e taukaveʻi e tama ko ia ʻi he, ko e mau kau tama mei Fākakai, ʻoku ʻi ai pē ʻeku konga ki he kau Fākakai kotoa ko e foʻi fāmili pē ka, ē, naʻa mau tupu mai mei ai. Ka ko Filia ia ʻoku ou mālieʻia pē, ko e tama konisitūtone lao pē ia ʻi he kakai Tonga, ʻoku ou mālieʻia, ʻoku loloto ʻene talanoa fakakaukau pea ʻoku loloto ʻene talanoa vavanga. Teʻeki ke u sio ha tama loea ʻe talanoa pehē ʻi he kau Tonga loea. Ko e tama pē eni ʻe ta. Ko e tokotaha pē ko e fefine, ʻoku ofi he faʻahinga talanoa ko ia, Teimumu Tapueluelu. Ē, naʻa ku ʻosi sio ʻi heʻene foʻi vitiō ʻe ua. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapaʻi he haʻu ha kau loea, ʻa pehē ʻo talanoa loloto ʻaupito ʻalu mei he meʻa fakalao pea mo fakakonisitūtone ki heʻenau analyze. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ko ē kia Filia ʻoku mahuʻinga. ʻI he tama foʻou ko ia, ʻoku kei, ko e tama ko ia ʻoku ʻikai ko ha ʻamatua ʻi he malaʻe ni ʻe Uho Vavaʻu Lahi. Ko e professional. Ē ko e ʻuhinga naʻe ʻosi fakafofonga Fale Alea ia ʻi ʻAmelika, pea naʻe ʻosi fakamaau, pea loea. ʻA ia ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ki he tama ko eni ke hū, ka kuo pau ke ne liliu ʻa ʻene founga kemipeini. ʻOku ʻikai ko haʻane liliu ʻana ke fai e loto e kakai, ko ʻene liliu, he ʻe kei lava pē ʻo ʻalu mo ʻene ʻū fakakaukau ka hū ki Fale Alea. Ka ʻoku ʻikai ke pehē, teʻeki ai ke u sio fakaikiiki ki he toenga, ka ʻoku mahino pē foki ʻoku kei puke e meʻa ia e leta ko ia, ʻe Sione Taione. Fakafoki atu. Mālō ʻaupito, ē, Palōfesa, ko e, ta hoko atu ki he fika hiva. ʻA ia ko e fika hiva ʻoku nau toko fā pē. Ko e fika ʻuluaki ko Puluno, ʻoku ui pē ko Polito Lasalo, pea mei Kolonga. Fika ua ko Vika Fusimālohi mei Tatakamotonga. Fika tolu ko e fakafofonga lolotonga, Seventeen Tomoua, mei Haveluliku. Pea fika fā leva ko Toketā Tēvita Tukunga, pea mei Fuaʻamotu. ʻA ia ko e toko fā pē eni ʻi he vāhenga ko e Tongatapu hiva. Kau tama lelei kotoa ena, ē? Kau tama lelei. ʻIkai ke u sio atu au ia ki ha foʻi vāhenga. Kau tama lelei fakaako kātoa ena, ē? Aʻu pē ki he fakafofonga ʻoku ne puke leta. Seventeen, ko Seventeen, pea mo ʻIpolito naʻa mau ʻi ʻApifoʻou ka naʻa na kalasi ʻaki e kalasi ʻe ua ki ʻolunga ʻiate au. Pea naʻa ku sio mo polokalama mo ʻIpolito, ʻene talanoa ki heʻemau kiʻi timi ko e grade 1 naʻe sila naʻe. Naʻa mau hū atu mautolu ia ʻoku ʻosi ʻolunga foki ʻa ʻIpolito ka ko ʻIpolito foki naʻe siʻisiʻi, ē? Pea naʻe haʻu pē ʻa ʻIpolito ia mau grade 1, ʻo mau sila ʻemau kiʻi grade. Ka ʻoku ou sio pē naʻe hala e talanoa ʻa ʻIpolito ko e, naʻe ʻikai ko au ko e kapiteni, ko e tama ia ko Kapeli ē. Naʻe kapiteni. Ē, ka ko e kiʻi timi ʻa mautolu naʻa mau haʻu. Pea ka ko ʻeku foki mai ki he foʻi kau tama ko ena. Kau tama ako lelei. Kau tama ngāue lelei. Ko Vika naʻe kanititeiti pē ʻa Vika ia ʻi he haʻu kimuʻa. Ka ʻoku ou tui mahalo ko ʻIpolito ko ʻene toki kanititeiti eni ʻe Uho Vavaʻu Lahi, ē? Ko ia. Pea ko Tukunga ʻo Maʻalahi. Ko e tama ko ē ko Poasi Fonua, ko e kau tama ia taukaveʻi e pule lelei, ē? Pea naʻe fakahoko mai foki kiate au, ko e mavaeua ko ē ʻa e PATOA, ʻoku punakaki mai ai ʻa e foʻi movement ko ē ko e pule lelei. Pea ʻoku pehē hano fakahoko mai mei Tonga ʻe he kau pule lelei pē. Naʻe ʻikai ke loto ʻa Toki Ukamea, ʻa e minisitā polisi ia, mo e kau tama ko ē kapineti ke ʻai ha faʻahinga teke fakapule lelei. Takitaha ō pē ʻo teke ʻene pule lelei. Pea ʻoku ʻikai ke ʻai ia pehē ko e pule lelei ko e foʻi paati. ʻOku ʻi ai pē honau kau poupou, nau fai fatongia pē mei tuʻa, mei he tapaʻi laine ʻo poupou. Sio ko e ʻū meʻa ko ē ʻe ʻoku lahi naʻa ku lave ki ai. ʻOku feinga e kau kanititeiti ʻo aʻu ki he kau tama PTOA ʻi Tonga ke tukuange ange ke nau ʻalu tauʻatāina kotoa. Mahino pē ko e kau tama ʻenautolu ʻoku nau tui tatau. Kae tuku ke nau takitaha ʻalu ki he foʻi sea ʻe 17 ʻo takitaha fuhuʻi. Fuhu ʻene fono. Ē? ʻOku tau fuofua taimi leva ia ke tau vakai ai ʻoku fakaʻofoʻofa ke takitaha feinga. ʻOku ʻikai ke toe haʻu e tama ko ē ke heka he kulupu ko ē ke vakavakaʻāmei ai mo ʻalu he kau peau ia ʻo e kau tama ko ē. Takitaha kumi ʻene fono. Ko e foʻi lea, takitaha kumi ʻene fono. Ē? Pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ka ko e foʻi kau tama ko eni Tongatapu 9. Ko e tuʻu ko ē ʻa 17, ʻoku ʻikai ke u maʻu ki he tuʻu ʻa 17 ʻi he vāhenga hiva, mei heʻene fai fatongia naʻe toki ʻosi. Ka ko e makape hake ko e foʻi tama ko ē ko Tūkua, Tūkunga, ē? Tēvita Tūkunga. ʻA Tēvita Tūkunga. Tama lelei, lelei ʻaupito pē mo Vika. Pea lelei ʻaupito mo ʻIpolito. Naʻa ku sio he fakahoko ʻe ʻIpolito ko ʻene kemipeini, naʻe fakaʻofoʻofa ʻaupito naʻe minisitā polisi. ʻO poupou pē ki ai ʻa Toki Ukamea. Ka ʻoku ou tui ko e Tongatapu 9, hangē ko e Tongatapu 8. ʻOku ou tui ko e ongo tama te na ʻi muʻa mai he Tongatapu 8, ko Filia pea mo Sione. Tuku kehe kapau ko ha tama ia. Ka te nau homo kotoa mai pē ka hangē kiate au kapau ʻe tonu e kemipeini ʻa Filia te na muʻomuʻa mai mo Sione. Ē? Ko ʻetau haʻu ko ē ki he Tongatapu 9. ʻOku ʻikai ke u maʻu lelei ki he tūkunga ko 17 ʻi he tuʻu ʻa Tongatapu 9. Ka ko e meʻa pē ʻoku ou pehē ʻe makape hake ʻa ʻIpolito pea mo Tēvita. Ē? ʻOku ʻikai ko e pehē ni ko ʻeku tukulalo ia ko e toenga, ka ko e anga ʻeku fakafuofua, mei he meʻa ko e talanoa fakakaukau mo e talanoa loto fakaevavanga, he ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē ki he fale, fiemaʻu he fonua. Pea kuo ʻosi hanga ʻe he puleʻanga lolotonga ia taaʻi mai e foʻi mape ko ia. ʻOsi taaʻi mai ʻenautolu. Tefito ki he ʻEiki Palēmia, ko e Tokoni Palēmia, ko Toki Ukamea, mo e toenga. Tefito ki he foʻi toko tolu ko ia ko ʻenau talanoa fakakaukau pea mo e talanoa vavanga ki he ʻū ʻīsiu. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito pea ʻoku kamata ke tau sio ki hono ola. Fakafoki atu ʻe ʻUhevoala, ē? Palōfesa, toe ʻeta foʻi vāhenga ʻe ua, ko e te ta lava he ʻaho ni. Pea ko ʻene ʻosi e foʻi vāhenga ʻe ua ko ia, toe leva ʻeta foʻi vāhenga ʻe ono. Mahalo ʻosi kātoa pē ʻeta foʻi ono ko ē he ʻeta polokalama ko e uike kahaʻu. Pea maʻu atu leva e anga hoʻo vakai kiate kinautolu. Ko e vāhenga ko ē fika 10, Tongatapu 10. Toko fā pē nautolu. Kanititeiti ʻuluaki ko Fakaʻosimaama mei Kolonga. Kanititeiti ua ko Mātani Nifofā mei Kolonga. Fika tolu ko e fakafofonga lolotonga ia, Kapeli Lanumata mei Lapaha. Fika fā leva ko Tulutulu Kalaniuvalu mei Lapaha. ʻA ia ko e kanititeiti ʻe ua mei Lapaha, kanititeiti ʻe ua mei Kolonga, nau toko fā. Tatau toko ua. Toe ʻangeʻange ʻa e tama he taʻahine, ē? ʻE ʻUhevovaʻu Lahi. Kau tama lelei kātoa ena. Kau tama puipuituʻa ako, puipuituʻa ngāue, ʻoku nau toe talanoa fakakaukau vavanga loloto. Neongo ʻoku kehekehe ʻeku sio ki heʻenau haʻu. Nau māhanga kātoa he ʻū meʻa. Langa ngāue ʻa e fonua, ʻoku nau kau ai. Ko Nifofā, ko ʻene tuʻo fiha eni ʻene toutou fili mai. ʻIkai ke u maʻu pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku teʻeki ai ke malava ai ke ʻalu hake ʻa Nifofā, ka ʻoku ou tui pē mahalo ʻoku toe mateuteu ange ki he foʻi fili ko eni. ʻOku ou tui ko Fakaʻosi-Maama ko ʻene toki kamata eni ʻe uho ʻi Vavaʻu, I mean, ko ʻene toki fili, naʻe ʻosi fili ʻa Fakaʻosi-Maama kimuʻa, kanititeiti. ʻA ia ko ia mo Tutulu, ko ʻena toki fakahoko ai ko Nifofā, pea mo Lanumata. Ē? ʻA ia ko e foʻi toko fā ia. ʻA ia ʻoku mahino ʻa Lanumata ʻi heʻene fai fatongia ʻi loto. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakafehuʻia ko e hā ʻa e tuʻu ʻa Lanumata ʻi he tuʻu ʻa e 10 mei heʻene fai fatongia. Mahino pē foki ʻoku kau ʻa Lanumata ʻi he kapineti lelei ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Pea ʻoku ou ʻosi mamata pē ʻi he ʻū lakulaku fakakaukau, tukutuku laumea ʻa Lanumata ʻi he tafaʻaki ʻo e fakakaukau mo e vavanga ʻoku ne lava. Ē? Pea ko e tuʻu ko ē ki he langa fakalakalaka, ʻoku ʻikai ke u ʻilo ki he anga ʻo e extend ʻo e langa fakalakalaka ko ē ʻa Lanumata. Ka ke manatuʻi foki ko e poini ia kiate au ke hū ki Fale Alea, ko e poini fika ʻuluaki, ko e talanoa ʻuhinga, ko e talanoa loloto, ko e fakakaukau loloto, ko e vavanga, ko e fekeli, ko e vakili, ko e hakili. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku fika ʻuluaki mai kiate au ke hū mo e tangata kanititeiti. Tānaki mai ki ai e langa fakalakalaka, ka lava, he ʻoku ʻikai ke lava kātoa ʻe he kau kanititeiti ia fai langa fakalakalaka. Ko Tutulu, ʻoku ou laveʻi, kamata mai ʻene ngāue he taʻu ni ʻi he langa fakalakalaka. Ko Fakaʻosi-Maama, tatau, māhanga, ē? Ko Nifofā, ʻoku ou laveʻi pē, ʻoku ʻi ai pē mo e ngāue ki he fonua, pea mo e taʻu eni ʻe fiha ʻa Nifofā. Pea tuku kehe leva ʻa Lanumata. ʻA ia, ko ʻeku vakai ko ē ki ai ʻoku fihi. Ko ʻenau talanoa fakakaukau mo ʻenau loloto ʻenau fakaʻuhinga ʻoku fuʻu naʻa mamata hoʻomo polokalama mo Fakaʻosi-Maama. Ē? Naʻa mamata atu kimuʻa ʻi he polokalama mo Tutulu, ʻi hono kamata ko ē ʻene kemipeini. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Teʻeki ai ke u mamata ʻi he polokalama ʻa Nifofā, pea ʻoku mahino kiate au ʻa Lanumata mo e fai fatongia lelei ko ʻene fai. Pea ʻoku fihi, ē, ko ʻeku mamata ko ē mo talanoa mo Fakaʻosi-Maama, polokalama lelei ʻaupito ia. ʻEku sio ki he fakaʻuhinga, tuku kehe ange ʻa e langa ngāue pē ia ʻa Fakaʻosi-Maama ʻoku mahino. Ko e toe tānaki mai ko ē ki heʻene langa fakalakalaka mo ʻene ngāue ʻofa, mo ʻene ngāue fakapisinisi, ʻa ʻene vilitaki ki he ngaahi ʻīsiu, kau talanoa moʻoni ʻe Uho Vavaʻu Lahi kau fakafoki atu. ʻI ai e ʻū meʻa ʻoku talanoa ki ai e kau fakafofonga ia ʻi heʻenau kemipeini, teʻeki ai ke u fanongo au kuo fai ha talanoa ki ai. Foʻou. Pea ko e ola ia ko ē ʻo e kumi loloto ʻoku ou ʻuhinga ki ai ʻi he fakakaukau mo e vavanga. ʻI ai hoʻomo polokalama mo Fakaʻosi-Maama, ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa naʻa ne hanga ʻo ʻomai, ko ʻeku toki fanongo ia. Pea ʻoku ou manumanumelie ia ai, fakaʻofoʻofa ia ai. He ʻoku mahino mai ko e tokotaha ko eni ʻoku nofo loloto, ʻoku ʻikai ke ngāue langa fakalakalaka, ʻoku ʻikai ke pisinisi pē, ʻoku ʻikai ke ngāue ʻofa pē. ʻOku fekeli loloto ki he ʻuto maui ke ʻilo e ʻū meʻa ʻoku hoko. Pea ʻoku ʻi ai ʻetau fiefia he ʻasi mai ha kau kanititeiti pē. Fakafoki atu, ē? Mālō, Palōfesa, ko ʻeta vāhenga fakaʻosi ko ē ki he ʻaho ni ko ʻEua 11. ʻA ia ko ʻEua 11, toko fā pē. ʻA ia ko e fika ʻuluaki ko e fakafofonga lolotonga ia, Toketā Taniela Fusimālohi. Fika ua ko e fakafofonga mālōlō ia, Tēvita Lavemaau mei Pētani. Ko Fusimālohi mei ʻOhonua. Fika tolu ko Siuaki Līvai mei Muʻa. Fika fā leva ko Siliva Mahe mei Angahā. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni kau fakafofonga ʻEua ʻoku nau takitaha pē ngaahi kolo ko ē ke pehē ke toe lōua atu ha kolo. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Uho Vavaʻu Lahi, ko e, ʻoku ou laveʻi lelei pē foki ʻa Tēvita Lavemaau, ko e kanititeiti professional pē naʻe ʻosi ʻeiki minisitā, ē? ʻI he ngaahi puleʻanga, tau fakaʻapaʻapa ki ai, kau ʻa Tēvita ia ʻi he langa fakalakalaka, pea mo e talanoa fakakaukau loloto, vavanga loloto, ʻi heʻeku mahino kiate au ʻa Tēvita. Tefito ki hono malaʻe. ʻo e tafaʻaki ki he langa fakaʻekonōmika pea mo e tafaʻaki fakapaʻanga, ē? Pea mahino ʻaupito ʻetau tokoni palēmia, ko ʻetau tokoni palēmia ʻa Toketā Fusimālohi, ko e kau ʻi he kanititeiti, ʻi heʻeku sio ki ai e kau poutuliki fefeka ʻo e foʻi kapineti ko eni, pea mo e kanititeiti foaki moʻui, foaki moʻui pea mo e loloto ko ē ʻa e meʻa ko ē, ko e talanoa ʻuhinga. Mo e fakakaukau pea mo e vavanga, ē? Pea ʻoku ou talanoa ki he meʻa ko ia he ko e sivilaise ia. Ko e liliu ʻo e fonua ia ki he lelei ange, ʻoku ʻikai ke toe fai ia ʻe ha meʻa kehe. ʻOku fai he ʻatamai. ʻOku fai he fakakaukau, ʻoku fai he vavanga. Pea te u luo taha pē ai. Pea ʻoku ʻi ai e loto, ʻoku ʻi ai e lotu, ʻoku ʻi ai ʻa e tauhi vā, ʻoku ʻi ai e fakaʻapaʻapa, ʻoku puleʻi kātoa he ʻatamai. Ē? ʻOku ʻikai toe pule ha feituʻu kehe. Ka ko e ʻatamai mei fē, hangē ko ʻeku lave kimuʻa. Ko e ʻatamai naʻe ʻomai he ʻOtua, ko e foʻi meʻa ia, foʻi mīsini ia, ʻoku fai ʻaki e ngāue ʻa e ʻū meʻa. Ko ʻete ngāue ke te ʻalu ki he poini A, ʻoku fai ʻaki e ʻatamai. ʻOku ʻikai ke te ʻalu fakamāmahalo pē. Ē? Ka ko e talanoa ko ē ki heʻetau tokoni palēmia, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Fakaʻofoʻofa ʻaupito Tēvita Lavemaau, ʻoku ʻikai ke u fuʻu loko ʻiloʻi ki he ongo tama ko ē. ʻOku ou ʻilo e tama ʻe taha mahalo, ko hai, ko Siuaki, naʻa ku faʻa sio heʻene polokalama, ko e tama eni mei ʻAmelika, ē? Ko hai ko hono hingoa, kātaki? Siuaki Līvai. Siuaki, ʻoku ou tui mahalo ko e tama ia mei ʻAmelika, tama lelei ʻaupito ia naʻe lahi ʻene ʻū tokoni ʻana ki he langa fakalakalaka mo e sipoti mei ʻAmelika. Kapau ko e tama ia ʻoku ou maʻu ki ai naʻa ku ʻosi sio heʻene polokalama mai. Kau ia tama lelei, pea naʻa ku mamata ki heʻene talanoa, ʻoku ou fakaʻofoʻofaʻia ʻaupito heʻene talanoa ʻuhinga ʻa e tama ko ia. Ko e tama pē ʻe taha ʻe toko fā, tuku kehe ʻa Tēvita Lavemaau pea mo Toketā, ē? Taniela Fusimālohi. Taniela. Ē, ko e meʻa ko ē ʻoku ou sio ko ē kia Taniela, kau fakaʻosi, ko e talu ʻene hū ʻo Fale Alea mo ʻene tuʻu maʻu ʻi he ngaahi moʻoniʻi meʻa, ʻikai pē toe liliu. Pea aʻu mai ai pē ki heʻene hoko minisitā, ʻoku teʻeki ai ke u sio au kuo liliu ʻa e foʻi tō ʻo ʻene tuʻu he meʻa ko e taukaveʻi ʻa e fakamaau totonu mo e totonu, ʻo aʻu pē ki heʻene tuʻunga ko ena ʻoku ne ʻi ai. Pea ko e takitau ko eni naʻe fai ʻe he ʻEiki Palēmia Toketā ʻAisake Eke, ʻe lahi ʻaupito e ngaahi fatongia naʻa ne moʻua ki ai ka naʻe fetongi ʻa e takitau ia, lahi ʻa e ʻū takitau ia ʻi Tonga naʻe fai mai he ʻEiki Palēmia. Pea kuo aofangatuku mai he tama tuʻi ia fakamāʻopoʻopo ʻa e fai fatongia kau tama ko ena, pea naʻa ku ʻosi fakamāʻopoʻopo atu pē au ia kimuʻa ʻi heʻeku talanoa ka ko e taimi ko ē ʻoku hū mai ko ē ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻa ʻEne ʻAfio, pea ʻoku tau ʻalu ange ki he foʻi kau peau ko ia he ko e ʻuhinga ko hotau ʻulumotuʻa ia, ʻoku ʻikai ke ne fakalaulau mai ʻe ia hai mo hai, ʻikai. ʻOku ne fai pē ʻa ʻene tuʻutuʻuni mo ʻene fakamaau ki he fakalūkufua ʻa tautolu. Pea ʻoku ou talamonū kātoa atu ki he ngaahi vāhenga ko eni kuo ta talanoa ki ai, pea fakamolemole pē, ko ʻeku vahevahe pē ʻaku ia ʻeku mahino, mo ʻeku ʻilo ki ha niʻihi, pea hangē pē ʻe Uho ʻi Vavaʻu Lahi ko e talanoa ʻanenai, ko ʻeta foki mai, mahalo ke ta polokalama fakaʻosi. Te u ʻoatu tauʻatāina ai ʻa ʻeku fili pē ia ʻaʻaku. Pe ko ia pe ʻikai, hangē ko hoʻo fakalea, pe fili ha kakai. Ka te u ʻoatu ai ʻeku fili mei heʻeku fakamaau fakapolitikale, mei he fakamaau fakaeloʻau ʻaʻaku, ki ha kau kanititeiti ke nau hū ki loto. Ē? Pea tau faʻiteliha, ē, pe ʻoku tali he kakai ia, pe ʻikai, ko e poini ia kiate au. Ka ko ʻetau fevahevaheʻaki, te tau ʻalu. He ko e teuteu ko eni e fili, pea ko e fili Fale Alea. Ko e meʻa mahuʻinga taha ia kiate au ʻi heʻeku talanoa ki he fonua. Ko hono fakanofo e tuʻi, naʻa ku lave ki ai. Ko hono fakanofo e kau houʻeiki nōpele, Kau atu ki ai mo e ʻōfisa kolo, mo e pule fakavahe, ko e ʻū fatongia, kau atu e kau taki lotu, ʻoku ou mahuʻingaʻia ʻaupito ke u mamata ʻi he ngaahi kātoanga pē. Mo e fili Fale Alea. He ko e hā? Ko e fakanofo ia e kakai ke nau taki tautolu, ʻa e kau Tonga ʻi Tonga, mo e kau Tonga ʻi muli. Kae kehe ʻoku ou talamonū kātoa atu ki he kau kanititeiti, pea ta toki hoko atu ʻi Vavaʻu Lahi, tuku kehe kapau te ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fie tokanga ki ai. Palōfesa, ʻoku ou fakamālō atu he lava ko ia ʻeta polokalama, Tufunga Fonua Loʻau ki he uike ni. Ta toki hoko atu pē ʻi he uike kahaʻu, ʻa ia te ta lava pē ʻo foki ki he ʻaho Tūsite, ko e ʻuhinga te ta lava pē ʻo lele atu ʻeta taimi ko eni ʻeta polokalama ai, ʻi he uike kahaʻu, ko e ʻuhinga kae ʻatā e efiafi ki he kau kanititeiti, ke nau hū mai ʻo fakahoko ʻenau polokalama ko e meʻa aʻu ki he fili Fale Alea. Ka ta toki hoko atu pē ʻi he Tūsite, hoʻatā Tūsite ʻi he taimi ko eni naʻa ta polokalama ai. ʻOku ou fakamālō atu he lava ko ia ʻeta polokalama, ʻofa atu Palōfesa, ka ta toki sio he uike kahaʻu. ʻOfa atu, mālō ʻaupito, tatau atu. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu e kāinga ʻi he lava ko ia ke mou kau mai ʻi heʻetau polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻi he ʻanalaiso ʻoku fai pea mo e Palōfesa, Palōfesa Toketā Siosiua Lafitani, lava ke tau kau fakataha ai ʻi he ʻaho ni, pea ko e ngata ia ʻetau polokalama ko ia ki he ʻaho ni, fakamālō atu pē ki heʻetau kau sponsor, ʻi hono kei sponsor ko ia ʻetau ngaahi polokalama, South Pacific Loans, pea mo e tokoni kotoa pē ʻoku mou fai ki heʻetau ngaahi polokalama, pehē foki ki heʻetau fale kosi ʻulu ʻi loto Nukuʻalofa, fakamālō atu ki Francis Tickets, ʻi he tokoni kotoa pē ʻi heʻetau ngaahi polokalama ʻoku fakahoko atu, ʻetau fale vala ʻi loto Nukuʻalofa ai pē, ʻa e Page Fashion Store, fakamālō atu kiate kimoutolu, pea pehē foki ki he kautaha maka ko ia ʻa Tesi, ʻoku fakamālō atu ki Brisbane, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē ʻoku fakahoko ki heʻetau ngaahi polokalama. Ka ko e tatau atu ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni, toe ʻetau polokalama ʻe taha ke fakahoko atu ʻi he efiafi ni, pea lava ke kakato e polokalama ʻi he ʻaho ni. Lahi ʻaupito e ngaahi polokalama, talu mei ʻanengai, lele mai ko eni. Toki fakaʻosi ki he polokalama ʻanai hoko e 7, ko e fuofua polokalama ia, pea mo e kanititeiti Fale Alea, pea mei Tongatapu 8, ʻa ia ʻoku ko Poasi Fonua. Pea mei Tongatapu 8, ʻa ia ʻe fakahoko atu ʻa e polokalama ko ia ʻi he hoko ko ia ʻa e 7 ʻa e efiafi. Tau toki felōngoaki ai ka mou meʻa, tau toki felōngoaki ʻi he hoko ʻa e 7.